Umoya wami uthi mangenze kahle Nhliziyo yami ayikho lula Xola Moya wami Xola Wena njalo ufika no ukuthi so uguqule lenhloko masithi J uyangilimatha mfethu ane le ngoma 2 uyayiphimba kuyavakala Phimba bani mina yo thothi ukuphimba lomphefumulo wami mina ngiphimba ukela boss nangidiva ukuthi ngiyaphimba lalela boss ngitshela kunelenye ingoma lemnandi nanoma bathi uyaphimba njengoba wena uphimba ayiphimbeki yithi le ngoma ufanga lalela ingoma ithi engcondweni yami uhlala uhlele engcondweni yami uhloko sayo sithinga kahle hloko sengoma sithi engcondweni yami idlalwa ngiNCEDO uhlala ebhejukuva sele ngoma le strong good inalo physiotherapy yeah uyathi kahle kusho ukuthi wona bhuti le ngoma le inalo bugani yegadi ekusele ngoma wena ngiyakutshela inalo Michael Angel le ngoma le sho ukuthi wona bhuti inalo dentist lalela angitshele manje uma kunokumlandzela ku social media ngimbamba njani nawe ufuna umlandzela ku social media kuyo yonke social media platform uyamlandzela ngoNCEDO from Facebook Instagram Twitter na Pinterest faka le ngoma shashe ale ngoma sekuyafetha